Dwi 'di dod yma heddiw 'ma i Gelli Gyffwrdd i ddysgu am grefft sy'n cael ei chysylltu efo Robin Hood. A fel 'dach chi'n gweld, dwi 'di gwisgo'r achlysur. Yo yo yo! Fi yw Lenny, o'r Hood! Ie, checio fi mas! Sa i cweit yn siŵr beth wyt ti'n siarad ambyti Tudur, ond fi 'di dod yma i ddysgu am yr Hood. Robin Hood, Lenny. 'Da ni'n neud bwa saeth heddiw. O ie, Robin Hood Grit. Bach o gamddealltwriaeth fi'n meddwl, ond rhag ofn eich bod heb ddeall, ma' Tudur eleni am geisio dysgu sut i ddefnyddio bwa a saeth. Ti 'di ymarfer o'r blaen? Ti 'di cael unrhyw brofiad gyda hwn? O, yr unig brofiad dwi 'di gael 'di chwarae Olympic Gold Barcelona 92 ar y Mega Drive, o'n i dda ar y bwa saeth arnyn nhw. So, jyst rhoi un bys uwch ben, dau fys o dan fel 'a. Ocê. Chdi. A fi'n gorffod cadw fe'n syth gyda'r llaw arall, ife? Wyt, jyst fel 'a, a tynnu nôl mor bell a ti gallu ŵan. Da iawn. Hei. Sticio tro 'na. Da iawn. Glas. Oh! Wel, be' 'dan ni neud yma 'di, 'dan ni 'di ca'l cyfnod bach o ymarfar, ma'n Lenny'n ca'l cyfnod ymarfer ar ben ei hun ŵan. Fel ti'n gweld gynna, ma' 'na ddau le ni anelu fan'na. Fi a dyn ar y dde, yym felly dwi'n teimlo reit hyderus ar hyn o bryd. Da iawn. Yfe fi yw'r merch gore ti rioed 'di gweld yn neud hwn? Swn i'n deud bo' chdi'n agos iawn i fod y gora' 'de. Wel, diolch yn fowr. Wel, ma'r techneg, be' ti'n gor'o' neud efo'r techneg ydi ti'n gor'o' gneud siŵr bod dy fraich chwith wedi plygu, dal fela, y saeth, mynd â fo nôl gymaint ag ag wt ti'n gallu, a jyst dychmygu na chdi ydi Robin Hood, dynnu o, pw, mewn i'r targed. Da iawn. Coch, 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 coch. O, mae'n gwella wan. Mae 'di newid i to coch wan. Mae'n dechrau cynhyrfu. Fi'n hyderus iawn bo' fi'n myn' i guro Tudur am gobeithio y trydydd gwaith mewn rhes. Felly yy falle na fe sy 'di gwisgo lan fel Robin Hood ond fi yw'r seithwraig ore. O na! Fi 'di ca'l 'i goch cynta. O na. Fi 'di ca'l doi goch nawr. Fi yn dechre poeni nawr. Llai o wynt ddo fi'n teimlo. Da iawn. Honna 'di gosa dwi 'di ca'l i'r melyn felly dwi'n hyderus. Come on! Felly yn cystadlu heddiw, Lenny in the Hood Hatcher. A Tudur Robin Hood Evans. Reit, cael y dechneg yn gywir sy'n bwysig. Dim yr ennill. Tudur efo saith pwynt a Lenny efo un pwynt. Chwech o'r blaen. Dechra addawol. Hyn yn hwyl. Odi, achos bod ti'n ennill. Ma' doi saith ar ôl, cofia. Oes, na'm siarad i O, sgôr dal yr un peth. Tudur efo saith, Lenny efo un. O na! Robin wedi ennill y dydd. Tudur yn gorffen efo deg pwynt a ma' Lenny 'di gorffen efo un. A dyna fi wedi ennill sialens bwa saeth, uned pump. A lwcus Lenny.